Саг Дала хьакхоллача хана бокъо лу сага никъ хоржа. Цхьавар нийсача наькъа тӀа ваьле, шийгара наха беркат хьа а доалаш дӀавода. ШоллагӀвар дунен марзонаш Ӏеха а вий, бусалба сагага ца товча наькъа тӀа ваьле дӀавода. Цу мочах шийна а наха зулам доал. Амма бакъда, Дала хьийха никъ хержа ваьхача сага дозал доккха да. Цкъа шийгара масал гойт цо мишта хила веза бусалба саг. ШозлагӀа дале, цӀенача хьехамаца хьакхийю тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье. Цу моча сага Дала деза совгӀат кийчдергда кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, яхаш хьадувц вайна дийшача наха. Цох тешаш хила веза хӀара бусалба саг. Цхьабакъда, хийца дикача хӀаман тӀа тешал де мегаргдолаш кӀезига хиннабац къаьстта гӀалгӀай къаман юкъе беркате, лерхӀаме дика нах. Шоай гӀулакхашца, цхьа дӀакхихьача наькъашца наьха дегашка баха бисаб уж. Царех ва-кх Газикнаькъан Орц Асхьаб. Газикнаькъан Асхьаб ваьв 1934-гӀча шера Буромах, Пригородни районе. ЗӀамига волча хана денз хьарамча хӀамах лоралуш, бусалба дина тӀа ваха гӀерташ дӀавахачарех хиннав Асхьаб. Тахан из хьоавар, из вувцар йоккха дега гӀозал йолаш ба-кх из дагавоагӀаш бараш. Деллахьа, Асхьаб тха мурдий тхьамада вар. 69-го года денз вовзаш ва, цхьана болх беш хьадаьхкад, зикре, зерате вар, Къуръан дийша вар, хьехам беш вар, нахаца хоза гӀулакх долаш вар, дика къонах вар. Ше Къуръан дешаш вар, зикре, зерате вар, ламаз, марха дика леладеш вар, кхо бутт марха кхоабаш вар. Делан ма дезий из, леладе дезаций. Из гӀулакх долаш вар чӀоагӀа. Хоза гӀулакх дар, Ӏаламат чӀоагӀа. Вовзаш хилар хӀама дац, дукха везаш вар-кх. Дукха везаш. Ер иштта хилча бакъ да шоана, цо яхар хьа а деш бар-кх нах. Нах цунна тӀехьа бар. Из юрт-м яр тхо даьгӀа юрт. Наьха юртага доал далар мишта цунна. Дукха везар. Цо яхар дуа дора. Де мегаргдолаш къонах вар. Буц овлатара йоагӀа оалаш ма хиллара, Асхьаб да орц хиннав наха дика лоархӀаш, дика цӀи йоаккхаш. Боккхачар дувц, вай къаман хала йолча замангахь орц дукхача наха накъаваьнна хилар. Эшача метте гӀулакха кийча волаш из хинна хилар. Орц нахаца товш саг вар из охар да. Асхьаба да. Асхьаба да. Наха мацал йолча хана цхьа дезалхо мацал хиланзар ахар. Иштта да чуваха моттиг йоацаш, дезал арабаьнна, хьалъяь хӀама йоацаш, иштта лелаш ма барий вайна нах цу хана. Хьона дагадоагӀаргдац, хьо цу хана хиннавац мотт сона. Иштта моттиг яр. Цу замангахьа иштта арахьа мел виса саг чукхувлар укх орца. Дас, ахар дас. Ахар шоай дезал ма бий дукха. Хьо дӀачувале, дакъа хиларах, даьсса хиларах, цкъа сагӀа ца кхеташ, аравалийтар орц. Хала зама яр из, шоай дезал дӀаелла сискал йоацаш. Иштта там яр, яле цу замангахьа наьха тешал дика долаш хьадена цӀа а дера. Пурман доацаш духьа аз яхар Даьла тешалах. ТӀаккха наьха-м тӀакхувш бацар ераш. Мунафикъ наькъа тӀа ца валар цхьа дакъа да-кх саг тешаме хилар. Асхьаб дукхача хьаьналча белхашта къахьийга хиннад. Ше беш бола болх Далла хьалхашка тешаме чакхбаккха хьожаш хиннав. Иштта селлара Асхьаб тешаме хилар бахьан долаш, моллагӀча белха тӀехьа тӀаотташ хиннав из цунна хьалха латташ болча хьакимаша. Цул совгӀа сага халахетар дола дош ца оалаш, ший низ ма кхоачча, шийца болх беш болча нахаца атта а волаш, царна гӀулакха кийча а волаш дӀавахачарех хиннав из. Иштта наха шоай оагӀорахьа цӀи йоаккхаш хиннай цох, хозача гӀулакха саг ва яхаш. Ӏаьдала балха, из офисе балха вар, со транспортни вар. ТӀаккха заказах цига Ӏовахе, цига болх бора аз, хоза гӀулакх долаш саг вар чӀоагӀа. Моаршал хаьтте, фуд-малад аьле, е болх бе беза хьа, е груз дӀаяхьа еза хьа, ер де деза аьле, хоза дага а ваьле, хоза гӀулакх, хозача гӀулакхаца къонах вар чӀоагӀа. Даьла къон дукха ма везар. ЛоархӀаш ма вар, дукха ма везар. Везаргволаш хьаькъале къонах вар. Дика саг вар чӀоагӀа. Хьаькъале саг вар. Цу массамо саг вахал бер бакъ ма чон, цай шин бӀаргех бӀаргадайна мара яхац аз, наха дувцачунга ладийгӀа вац аз дувцача цу къамаьла. Сона Асхьаб цу хана шофер ва яхаш ухаш вар из. ХӀаьта Ӏомавенна. Цхьа деревянный кабина йолаш машина, деревянный цу хана араяь. Шийла машина яр чӀоагӀа. Цу машина тӀа болх бар из Асхьаб. ТӀаккха цхьан дийнахьа водар из, тӀаккха вож ший сменах водар, иштта. Из сона вовзача кхелча хана денз хьа цкъа сага наӀалт аьннадац цо харцахьа. Иштта хьажа, бӀаьгӀара хьажа вац Асхьаб. Тха тайпан вац хьона из. Ер гилтхой ма бий, тхо Хазнаькъан да. Нах, да, хьай, хӀама йоацаш да, иштта, вешта, аьнна, вай нах конаш дугӀа дукха ма безий, нах дукха ма хулий, не хӀамаш. Из хӀама далацар ахарех. Динах бохкаш, хьабаьхка нах ба. Цкъа нах, тӀаккха укхаза цӀадаьхкача, Дулка райпо завгар вар ер. Э, Асхьаб. Цу Дулка бахача наха шоай даьна мо мара укх Асхьабах хала хилар дацар, иззал царца товш ваьхар ер. ХӀа. Иштта товш ваьхар ер, чӀоагӀа, Ӏаламат аьлча Асхьаб чӀоагӀа нахаца товш саг вар, ший баген доал деш саг вар. ХӀаьта сагах къахеташ саг вар. Ӏа дӀаваха, вайна Ӏаьдалах, я Асхьаб, ер дийша йий хьона, вӀаштӀехьадар аьнна Ӏа аьлча, цунна из дийша яле, из хьо хьа ца деча юхаверзаргвацар цо. МоллагӀа саг яхар хьона аз. ТӀаккха иштта орсий хьачувалар оаха ер. Орс яхаш организаци яр юкъара. ТӀаккха Молгабеке тхо хьа цӀадаьхкачул тӀехьагӀа дича хьа цӀа санна дувцар. Цу Дулка завгарал хьа а ваьккха, орсий хьачувалар, еррига транспорт дӀа а енна цунга. ТӀаккха тха массане а дий хьона, массане а заявка а елла, машина жехар оаха тхоашта Грозне товар хьада, кхыяр да, ехаш хилча, заявлени яла еза тара, хӀама дала еза тара, о. Е кхоана машина хургья сона, Асхьаб, аьнна. Я хургья, Ӏийна хьавенгий, хьалха хьавенарий, цун машина дӀаязъе, дӀавохийтар, машина дӀа а елла. Кхоана ломме сахьат даьлча, ши сахьат даьлча, хьежи, машина сабар де, Ӏали, Ӏо. Уза безам бацар. Уза безам бацар укхо. ТӀаккха цун духьашка хьакимаш дукха везар ер Асхьаб. Цу чу мел волча сага а везар, шоай моллаш мо. ТӀаккха. Белхал дика цӀи йоаккхаш хиннав АллахӀ. Даьла къонах вар-кх. Ше дӀавахача мехка, ший баген доал деш а, шийна долаш дола гӀулакх наха хьадеш а, наха Ӏазап эзанге, нах дий хьона хала леланге, наьха таронаш йоацанге. Иззал чӀоагӀа нахаца товш вар ер ала вал со. Ераш дика баьхка нах бар ераш, акхарца дий хьона. Пример эца мегаргйола нах бар ераш. Асхьаб наьха кхетам, хьаькъал кхетадеш, нийсагӀа аьлча, наьха хьалдовзаш хиннав. ХӀана аьлча, молла наькъа тӀа мехка, юрта хьалхе лелаеш вола саг наьха мотт ца кхетабеш хилча, адам барт доаладе кхетам хургбацар цун. Из бакъдеш да яхаш дийцар Хаматхан яхача ИбрахӀимас Асхьабах лаьца. Из хоза гӀулакх долаш хилар сов, ше дӀакхалхачул тӀехьагӀа де дезар ӀотӀаяздаь, тӀехьленга даь васкет дезача мехе хилар белгалдир цо. Элчано аьннад, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: воккхагӀчун сий деш веце, воккхагӀчун сий деш веце, зӀамагӀчун къахеташ веце, вай вац, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ТӀаккха воккхагӀчун сий дар тахан, е Асхьаб, Дала гешт долда цунах, тахан дӀакхалха-кхалха, Даьла кхеле веза, тахан дикача нахах саг ва ер. ТӀаккха со-м дукха воккха вац. ТӀаккха сайна бӀаргадайнача хӀамах да аз, дукха яха наьна-да вар тха, Алмазий Ӏумар яхаш, Ӏабдурахьмана, Буча хозагӀа ба Иллинаькъан. Цига цхьана лийнна болча наха юкъе цар хьахьекха хоза гӀулакх, зерате, зикаре, моллагӀча хана царца кӀезига нийсвелча бӀаргагур сона цу асхьабас леладу хоза гӀулакх. Сона дагадоагӀача хана денз цхьа тхьамада волаш, наха лерхӀам беш, наха лоархӀаш, ший заман чу дика къонах ва аьнна ала йиш йола саг вар ер. Дала къахетам болба цунах. Е асхьаб, аргда аз, цхьан дийнахьа зерате а вена, наьна-вошас чувигал из аьнна аьлар сога. Чувиг аьнна аьлча, со юхе вагӀаш, машина за рулем вар со, асхьаб юхе вагӀаш аьлар сога: «ИбрахӀим, — аьлар сога, — деша ваха яр со». Со деша вагӀаш, «ИбрахӀим, — аьлар, — хӀа, — аьлар аз. — Де доацаш болча нахаца цхьана гӀулакх ма леладелахь», — аьлар цо. ТӀаккха де доацар малув аьлча, наха юкъе эхь доацар ва хьона, наха юкъе сий доацар ва хьона, наха юкъе ший дика къонах хила гӀертар ва хьона, аьнна аьлар цо, цунца гӀулакх ма леладелахь, аьнна аьлар цо. Хьайгара дика дӀахьокха хьожаргва хьо, амма бакъда цунгара дика корадоагӀаргдац хьона, аьнна аьлар, лоралелахь цу воча наха, аьнна аьлар асхьабас, Дала гешт долда цунна. Из асхьаб, сона дага мел доагӀа, хӀанз зӀамига волча хана хийла зерате хьавеча а, тӀаккха боккхий нах зикара болча хана дӀаюкъе а ваьле, валлахӀи, хьакхашта йоацаш, иззал уза ма лора кагий нах цу заман чу. ХӀана аьлча, уж бӀаргабайча, Даьла дагавохаш, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчано леладаь хоза гӀулакхаш хьахьокхаш, шоай дегӀаца цхьана бизза къонахий бар уж динах бохкаш. Асхьаб дукхача дикача нахаца лийна, царгара дукха дика хӀама хьаийца, тӀехьа тӀабоагӀачарна из дӀахьалхадаьккха дӀавахачарех ва. Цо баь болх дага а бохаш, из дага а вохаш, дукха хӀамаш са сай вӀаштӀехьадоал. Цо баь болх дага а бехе, Даьллахьа. Масал ийца. Масал, хӀа, масал хьа, Даьллахьа, иштта асхьаб иштта леладора кхер. Иштта оалар цо, иштта бакъахьа дар кхер, аьле, из леладе гӀерташ цу тӀехьа ваха со. Иштта саг вар из. Хьехам хоза болаш саг вар. Хьаэца, хьехам бар, хьаэца ховш сага, дика саг вар. Даьллахьа, дика мо хиннача даим цига латташ вар. Даиман цӀена совдола къамаьлаш ца дайташ, совдар ца леладайташ, совдар ца дувцаш, дисциплина яр-кх цун. Из яр-кх цо яьккха дикал. ЦӀогӀа хьехаш а воацаш, цхьа саг кхераве гӀерташ а воацаш, хоза къамаьл а долаш, хоза болх лелабеш вар из. Иштта яр цун бокъо. Из волча метте къамаьлаш, сов къамаьлах хӀама дацар, Даьла хьоахавора. Наха дукха везар из, лоара а лоарар, цо яхар оаха хьа а дора. Болх моттиг барт а долаш, дика тоаба яр. Боккхийча нахаца цхьана, тахан наха юкъе цӀихезача нахаца цхьана, тахан бувзабенна хила безаш, тӀехьено хьаэца дезаш дола тахан гӀулакх дицде йиш йоацаш, тахан цар хьабена бола никъ, Даьла везаш, пайхамар везаш, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, шоай устаз везаш, ларах хьабаьхка болча наха тахан саг вар Асхьаб. Дала гешт долда царех. Тахан вай дукха бийцача, дукха Ӏаламнах ба тахан вай дунен чу, вай гӀалгӀай мехка къаьстта Саьлмарзий Махьмад, Ахлай Ӏусман, Эки Ӏумар, БӀархай Ӏусман-молла, Дала гешт долда царех. Цунех къамаьлаш дайзача наха саг вар ер Асхьаб. Укх дикача нахаца цхьана тахан маслахьате долаш, тахан вай дика хӀама хьаэца. Е мо тахан дикаш тахан наха юкъе доаржаде, дувца а, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дика нах хьоабар доккха а ма дий. Дика нах бувца беза, дика нах бицбалийта йиш яц. Хиннаб вай, Асхьаб ше а оалар, вайл дикагӀа, вайл тӀех болаш, олий аж мо къонахий хиннаб вай. Цар яхар хьаийцачо хьаийцад, хьаийцачо дӀадувцаргьяц, цар леладаь хӀама, царна юкъе лаьтта хоза гӀулакх. Аьле, цо хьоабора, тӀаккха тхона чӀоагӀа чам ба-кх уж бувцаш а, царга ладувгӀа а, моттиг лелае а. Атта дац юрта хьалхаваьнна тхьамадал дӀадахьа. Из доккха дукха хилар совгӀа, Далла хьалхашка геттара чӀоагӀа хоттаме хӀама да. Белгалдаккха деза Асхьабас из доккха дукха дукха шерашка дӀадихьа хинна хилар. Из болх тешаме дӀахьош, бакъдолчунна тӀехьа латташ дӀавахав Асхьаб. МоллагӀча хана ше волча сага наӀарга веча, хьашт дале, бер наӀарга деча, наьха хьашташта кийча волаш хиннав из. Эггара, эггара тхона онгара дика хетар фу дар? Сабар долаш бар ер. Хьаду къамаьл тайжа долаш, Ӏа дӀаэцаргдолаш, Ӏа ладувгӀаргдолаш, иштта дий хьона саг вар ер Асхьаб. ТӀаккха моллагӀа нийсденна долча хӀамана, цунах цхьа кегавенна ца хьовзаш. Ше де дезар фуд, дита дезар фуд ховш, иштта царех саг вар-кх ер, дика саг вар Асхьаб, Дала гешт долда укхох. Тхьамада волаш дукха лаьттар ер тхона. Цхьа 30 шу хетаргахьа яьккхар укхо, дукха еце яха, тхьамада волаш. Тхо а дий хьона укхунна, укхо яхар деш укхунца. Бер аз вож дӀадахийтача, е гӀулакх эшар хьона аьлча, хьава кийча вар из. Хьа гӀулакха, иштта саг вар ер, тӀаккха хьона вахари-вари ший дика долаш вар из. Галлаш нахаца лерхӀам болаш, галла нах дукха безаш. Цхьа атта вар тхона ер дуненахьа чӀоагӀа. ЛерхӀам болаш вар-кх ер, мас дола хӀама мел вай дича, нах беза а безаш, наха дукха а безаш. Ер дий хьона дӀакъаьстача, дукха тхоай эшам гучам баьлар хьона тхона. Бакъдар аьлча, дийцар ер дӀакхалхачул тӀехьагӀа. Даьла къинара гӀийлам хулар мажлисе ер ца хилча. Мажлисе хах аьле тоам лора, тхьамада вий аьле, дий хьона, моттиг хиле, тхьамада веце яхьа, берригаш цхьа кхыча тайпара моттиг лелайора. Иштта дика вар. Оаха из дӀа а валийтанзар. Даьлагара хӀама дӀакхаьча мичай. Из дийна мел волча хана Асхьаб тха тхьамада хилар. ТӀаккха хьона цхьацца моттиг-м лелайора оаха из бацар аьнна. Но тхона тхьамада а волаш, тхона дукха а везаш. Из дӀавигача моттиге наьха хьашташ кхоачашде, моттиг нийсъяьнна дӀавигача моттиге, из цун гӀулакх хьахилац, цу коа хулар из. ДӀаваха везаш дӀаваа, юхаваа, цӀаькха ваха везе, цӀаькха ваха везе. Массайтта из ваха, из моттиг, дий хьона, цунна хьанийсъергьяр. Цунна, дий хьона, сагото, бала а, ер дӀаэцна йолаш дола хӀама хьадолаш, декъон наха юхь дика ма йора цунна. АллахӀа йора-кх. Асхьаб йоах аьлча, кхоачам бора наха. Иштта, дий хьона, наха юкъе сий долаш ма вар из. Уж новкъост хила йиш яцар. ХӀана аьлча, да майра, Ӏу майра яхар цхьа хӀама да вайна. Из да мо, из майрал хьаькъал цу мел долча хана, эгӀалаттаргбола туркхаш ба яхар, тхьамада дехьара бар, сехьара бар, лара хулар гӀулакх. Уж майра хулар. Дар волдар мол да хьабудар, мос хьахьоббол идал, дий хьона, тишина ма хулар цу мадрисе. ХӀана иманаш дар нахага, ераш бухар къонахий цига ба цар хьабаьннараш. ТӀаккха тахан Асхьаб бакъдинаш дӀавахав, тийжар хӀама тховра къонахий ма алла, дий хьона, лоха даьр далар. Е мо болаш ба къонахий, дий хьона, тахан хьатӀаухаш, маччахьа дӀа хьаухаш. Ма хьийла ма езий, ераш, дий хьона, выявлять деш, е дика къонахий, е дика къонахий тхона хьатӀахьекхача, со дӀамачарна вай дӀатӀахьекхача, шоай мишта хила беза мича ховргда, дӀабахар ма ховргда мичад, вай истори мича ховргда. Даьла раьза хилва шоана, чӀоагӀа болх ма бер, дий хьона, тахан, дий хьона, ер, дий хьона, со доагӀа аьнна аьлча, сийсара тхоашта хьахезача, Даьла волдар, дий хьона, чӀоагӀа гӀаддаха ма хилар тхо. Е Асхьаб тхона дукха везаш, дӀаваха саг ма вер, дий хьона, укхун цӀен тӀара хьабаьнна нах тхо укхаза юхе даха. Аш юхе. Дала хьакхелла укхун дийла, дий хьона, дика беце аьлча, аьла хӀама доацаш, адал, дий хьона, хол, дий хьона, беркате нах ма бер. Кхал вар, маӀа вар, ший вар тӀе. Дика ба йоаккхаш ераш, дика нах бар-кх ераш, дий хьона. Цхьабакъда тхона эшам ба, тхона ба дика къонахий, дий хьона, бийдаш болаш бар, дий хьона, махкана ба эшам, е къонах даха. Вай къаман юкъе хьалха денз хьадоагӀаш да-кх хоза Ӏадат. Тайпача наха юкъе боккхагӀчар аьннар зӀамагӀа шун мегаш хулаш. Цу масалца хьахулаш да-кх зӀамагӀал а, воккхагӀал а. Къаьстта Асхьаб тайпача наха лоархӀаш, цо аьнна дош мегаш хулаш, наха кхы духьале ца еш хиннад. ХӀана аьлча, Асхьаб ше вар аьнна, наьха вар аьнна къоаста ца веш, бокъонна тӀа латташ хиннав. Тайпан хӀама дӀахьош саг вар ер хьо. Тайпан хӀаман чӀоагӀа ура латташ саг вар ер хьо. АдагӀа хӀама ца еш. ЦӀен нах, ер дӀаваьннача метте тайпан наьха, яхь йолаш болча нахеи, мискача нахеи лоархӀаш цӀен нах тезет дар ер Асхьаб Махьмуд. ХӀана аьлча, шийга долаш дар дӀалуш вар. Цу укх тайпанча наха хӀанз бисаь болаш болча, уж боккхагӀбараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа укхунга доал кхаьча, укх МагӀалбике бисаь болча наха Асхьаб аьннадий из, аьннад Даьла вона. Из цо аьннар вай хьачакх ца доаккхе. ФуннагӀа де из хьачакхдаккха хинна эггавац, из цун юхе ура отташ йолаш дац вай. Наха юкъе сий дош доахаргда вай цо аьле. Цо аьнначара из дош чакхдоаккхаш хьо. ТӀехьагӀа белабале, делахь ма ду, дика болх бар-кх укхо хьо. Вай хьона чӀоагӀа кӀалдисаш дола хӀама хьатӀадаьккхар-кх вай аьле, из аьле дӀаводар, дӀаболхар тайпан нах. ТӀой-Юрта а, Долакха-Юрта а, укх дукхагӀбараш, почти что дукхагӀбараш тха тайпан нах, Газиков, Хучи, Бачаев, Язейташ, цига бах, ТӀой-Юрта а, Долакха-Юрта а. Котиков, ер Пошев, цу Наьсарча, Яндаре, цар бахаш болча наха, Даьла вона, укхаза хӀама тоссаделча, цига цар хьо дика мо де деза, наха цхьа хӀама тосс. Асхьабага, тха тайпан Асхьаб ва, цу МагӀалбике вахаш, цо хьааьннар тхона закон да шо. Цо аьнна мегаьд шо аьле, иштта лоархӀ цар, лоархӀ, оаха лоархӀ. Асхьаб. ХӀана аьлча ер укхун эсала хӀама дацар, цхьа дӀатӀахьеча Ӏа укхунах, Ӏа укхун цхьа хӀама дергдац, укхун бага мотт боаца хургбац аьнна, Ӏа аргдолаш, хьадена долаш долча хӀамане, хьадеча хӀамане, ер цхьан хӀамах юхатохаргвац, спинах дӀатӀатехача дӀачакхваргва, е дийна вусаргва, е вала веза, аьле Ӏа аргдолаш, иштта бакъдолаш долча хӀаман тӀехьа вар ер хьо. Иштта цӀенача наькъаца хьона Дала, пайхамара яхача тайпара дӀаваха гӀерташ саг вар-кх ер, тхона эша а эшаш. Цу гӀулакха, хьагуча гӀулакха, цу дийшача наха хьакхайкадеш дола хӀама хьо, пайхамара аьннад яхаш дола хӀама, из цӀена чакхдаккха гӀерташ. Хьо воша вале, даь-веший воӀ вале, оза безам бергбоацаш вар ер цу гӀулакха хьо. Оза безам бергбоацаш. Оаха зӀамагӀчар дукха сингара дукха хӀама, хӀанз, тахан сайна тӀа аз хьегал хаьшшиз, синга бӀарахьежаш, синга хьаийца, хьадена, хьалеладеш хӀама, дукха хӀамаш да. Тахан тхона цар хьаденна хӀама эздел хилар, гӀулакх хилар, зӀамагӀа лоархӀаш хилар. Са Асхьаб-Хьажий фу дар аьлча, хӀанз со, цун юхе зӀамига вар со, царца дӀачувахача, хӀанз цӀа ура аха аьлар, ши вахаш дика тӀехьа хӀанз последний валле хьалха а дийна, могаш воацаш волча, нийсса хьаура эртий. Ай, вот и зӀамига, тхо зӀамига ма дий, тхона ура мо, тхона со, аха, из ян, шета, аьле. Са из эздел гӀулакх, хӀанз тахан со сега лелац, со ма цхьа хӀама да хьашвий, аз текха цхьа ва, зӀамагӀа вар хьашвий. ЗӀамагӀа ма ве аьнна, хьатесса, из теркасе сувца, зӀамагӀа шимса ве ала ховргдолаш, ладувгӀаргдолаш, цар хьаяхар хьаэцаргдолаш, цун дӀадала хьакъал, кхетам долаш вар Асхьаб. Белгалдаккха деза, Асхьаб моллагӀча бусалба дингахьа маьл болаш дола хӀама хьалхадаьккхача, из хьадара вӀалла букъаш ца беш хинна ца хилар. Парз Ӏамал чакхйоаккхаш хилар совгӀа, суннат Ӏамал хьаяра а сутара хиннав из. Ӏуйра ламаз хьо. Цо Ӏуйра ламаз мел диллача метте, Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа зухьа ламаз деш хӀамаш уху цига цо ший пар. Кхайкаь Ӏуйра ламаз дечул тӀехьагӀа Ӏуйрийна ваха везача, хьо хьалводе а, ламаз де дӀаоттар ва, фу леладу Асхьаб аьлча, де а вар, зухьа ламаз деш ва со. Ай, иштта парз де, парз де деций. Хьо волча из Ӏовена вале, дӀаваха лелача хана цӀагӀа из де, кхе де, кхобе веце, цига из сона гуш, зухьа ламаз деш вар из. А вож долаш дола ламаз-м хӀаьта-вета дувца хабар дац. Укхул дикагӀа а волаш, наха, тха тайпан наха эшаеш къонах вацар, визза къонах вар кхер, визза къонах. Укх юхе бисса болча тайпан наха, тайпан боацачоа, е аз дӀадеш дола къамаьл дӀахезача, кегий нах ма бий дукха хьо. Цар дӀаэца мегаргдолаш, дӀаийцачул тӀехьагӀа, даьшкахьара а, тайпан хьалхашка а Далла духьал бахаш боккха царна маьл хулаш дола хӀама долаш дола хӀама дар укх Асхьаба леладаьр. ТӀаккха цаӀ тоавелча а хьона, цу юкъера хьона доккха хӀама ма дий. МоллагӀа саго дика хӀама оалаш хилча, саго кхетаде деза-кх ше цу хӀамангахьа масал хила дезаш волга. Асхьаба, из муха хинна нах, шоай дика хӀама хьехарал совгӀа, уж шоаш хиннаб цу хӀамангахьа масал долаш. Иштта Асхьабас наха юкъе дикал яьккха хиннай, шийгара хоза хьокхам гойташ. Дикал яхар, из Асхьаб тхьамада мел латтача заман чухь, Дала гешт долда цох, наха веза везаш, наха лоархӀа лоархӀаш, дикача къонахаша хоржа хоржаш, дикача къонахаша ер халш бакъахьа ба аьнна лаьтта заманах зама яр Асхьабага хиннар. Дала гешт долда цох. Цхьавола къонах велча вицлуш зама йоагӀа, амма бакъда ер Асхьаб тахан укхунца лийнна болаш болча наха из дага а воагӀаш, Ӏохайшача, вувца а вувцаш, миччахьа а Ӏалам саго аьнна дош дохадаь вена дац цун Асхьабас, Дала гешт долда цох. МагӀалбике Хьасан-молла, из имам волча заман чухь, сона дукха нийсхиннад цу маьждига чу. Хьасана из моллагӀа аьнна дола хӀама ваӀад дале, моллагӀа наха юкъе дийша хӀама дале, Хьасана из йоахий из, чакхдаьлар из аьле, ший дош аргдолаш къонахах чухь вар Асхьаб, Дала гешт долда цох. ТӀаккха тахан нийсхо яккха, нийсбала, тахан вай дукха дийцача, тахан дукха ду Асхьабах. ВаллахӀи, дакъа тахан сай зӀамига хиларах, тахан со цунца лийннача нахах саг вац, хӀаьта а боккхийча наха тахан хьадувцарах, сайна хеза де, тахан денал долаш, бакъдар дӀааргдолаш, яхь йолаш, дӀа нифакъал доацаш, аз со яхаш, моттийта ала хӀама доацаш, иштта цхьа Даьла лай вар ер. Из Асхьаб, из санна бола къонахий тахан вайна юкъе баьха-баьха, Даьла кхеле бийрзаб уж. Тахан дисад вай, тахан дахаш да вай, къаьстта кхувш йола тӀехьенна кӀант дар из. Хетари, моттари, аз со яхари дӀадаьккха-даьккха тахан. Цу дикача наха, цар хьадийцача наха, цу дикача наха, царна лийнна болаш болча наха хьадийца гӀулакхаш, къамаьлаш тахан дукха дувца деза тахан телевидени, радио, диканна тӀа, вонна дӀанийсвелча, даиман из дувца тахан моттиг яр. Керттера дер-м Дала йоах, пайхамара йоах алар да, амма бакъда маслахьата тӀа тахан наха юкъе беркат даржаргахьа, цу дикача наха хьахьекха гӀулакхаш тахан наха юкъе доаржадеш, миччахьа вале а цу тӀехьенна тахан дӀахьокха никъ болаш, сагах саг ва ер Асхьаб, Дала гешт долда цунах. Тахан укх хьакхеяь тӀехье, укх лелабаь никъ тахан зерате вахача, хийла ладувгӀа оамал яр укхун чӀоагӀа нахага. Ӏохайна вагӀача хана наха юкъе со тхьамада ва аьнна доацаш, наьха сий доадеш воацаш ла а дийхе, юххера а дага а ваьле, сих сулаш воацаш, дага а ваьле, цу наха юкъе маслахьат мара цхьан метте ер чакхдаьланзар, ер нийсдаланзар аьнна ала йиш йоацаш, цхьа моттиг йисанзар Асхьаб тхьамада волча заман чу, лакхе динца Ӏамал воацача хана. Из хьачувеча тхо хьагӀовтташ, пурам ма дац шоана хьагӀовтта аьле, иштта яхаш из моттиг оттаеш, иштта дика вар. Тхьамада ва аьнна цо деш доккхал дар цунах. Цо яхар фу дар? Барт хилалаш, шоай дезаш хилалаш, гаргалонаш лерхӀам болаш хилалаш аьле, хоза тхона хьехам бе моттиг дӀаводар-кх из. Даьла, ший гӀулакх эздий ма дар цун. Эздий аьлар-кх. Из вахача мехка хьачубаьлча нийсса цхьаволча этте, эгӀавала, магӀавала аьле, из хьачувена саг Ӏохалца, Ӏа ма хацар из, хьаьшах саг хьачувеча, хӀаьта-вета хацар из. Цига денз цхьа кегий бараш хьачубаьлча, хьаурс отташ эггара кегий барашта. Иштта хоза гӀулакх долаш вар из. Асхьаб боккхагӀчар сий деш, зӀамагӀчар лерхӀам беш хиннав. Къаьстта зӀамагӀчарца гӀулакх лоацаш хиннад цо, хӀана аьлча шийгара царна масал гойтар духьа. Цар шоай аргӀах дӀахьу из хоза гӀулакх леладергдолаш. Иштта масал да цун вахар, цун лерхӀаме дош таханарча къонахчарна. Тхо эггара хьалха цу зерате тхо арадаьнна, цхьа ши шу, кхо шу хац ха яр из, Амир яхача цу новкъостаза алапаш сона хьийха-хьийха, дӀадоладелар тхо кӀезига, цхьа хала вӀашка детташ, детташ, цхьа хӀама де гӀертар со. Амир деша вагӀаш, деша вӀаштӀехьадоалаш вар. ТӀаккха Асхьабас аьлар, Дала гешт долда цох, юрта КъорӀаш денад вай, аьнна, аьлар. Шийна КъорӀа дезаш вар хьавеллаш, аьнна, аьлар. Сиха тӀа а ваха, цу Амирас аьлар цунга, тхо шиъ ва мегаргвар хьо волча. Ай, дера мегаргва-кх, аьнна, тхо шиъ цу зерате боккъал, тхо ший духьа цу зерате хьаухаш санна, иштта тхо лоархӀаш, тхо дезаш вар-кх, хана зӀамига дар хьона тхо, 13-14 шу даьнна ма вацар, хӀанз из болх аз бувцаш. Из тӀаккха дӀадахар тхо, из Асхьаб волча. ДӀадаха, цӀагӀа вагӀаш вар Ӏохайна, тхо дӀачудаьлча, геттара хьалгӀатта, боккъал цхьа ший ханара саг чувенна санна, цхьа иштта хеталуш, иштта вар-кх из тхо дӀачудаьлча. ТӀаккха иштта КъорӀаш хьоадаьчул тӀехьагӀа дӀа а ваха, иштта КъорӀаш, ши КъорӀа хьа а денна, Казанский дар из КъорӀа, цхьа чӀоагӀа сона из эггара хьалха КъорӀа бӀаргагу ха я из, чӀоагӀа чам бар са цу КъорӀаца. Из КъорӀа хьа а дийла, Ӏодешал, аьлар, Амирас Ӏодийшар. ХӀанз молла волаш ва из Амир. Сона хьадийлар КъорӀа. Хьона деша хой, аьлар. Хац, аьнна, айса аьлча, цо сайна из КъорӀа ца далар кхераш, хов, аьлар аз. Хьадийла, хьалхара алиф, лам, мим долчара. Ӏодешал, аьнна, аьлча, со ӀотӀахьежа вагӀа, дешаш вӀаштӀехьа муш доал. ТӀаккха Амирас аьлар, велавенна, Даьла, Асхьаб, да, аьнна, аьлар, хӀанз Ӏомалуш ма вац цар, хӀанз дӀаволалуш ма вац, хьехаш ва со хьона. Велавенна, из хьавӀашагӀтеха, хьаделар цо из КъорӀа. Иштта цхьа беркате саг вар-кх из Асхьаб. Из Асхьаб, Дала гешт долда цох, из могаш воацача хана пӀаьраска дийнахьа рузба даь, кегийча наха, цу юртарча кегийча наха барт бар, цу пӀаьраска дийнахьа гӀо дергда-кх вай Асхьаб волча. Зерат дар вай цунна пӀаьраска дийнахьа. ТӀаккха Аюп яха саг ва, Кадзоев, наиб хул саг ва цу юрта. Из е Адам, кхо-виъ саг хьалъийца, хьалдаха, Асхьабага дӀачудаьлча, салот даьнна, кӀезига бӀаргех хий доалаш, из дир Асхьаба. Даьла, ма дукха кхайкаш шо ца доагӀа, хӀана дагӀац шо? Каст-каста дуле хьажа, иштта къамаьл дир Асхьаба. ТӀаккха Аюпас: «Нийса ях, Асхьаб. ХӀанзчул тӀехьа дилла, дилла ца вахе, хӀара пӀаьраска дийнахьа тхо рузба дича, хьавоагӀаргда хьона тхо, доагӀаргда хьона тхо», аьнна, хоза къамаьл дир цунга Аюпас. Из къамаьл дича, цу Асхьабо: «Да, Аюп, хӀанз кхы даккха дезаш дац шун», аьлар. «Кхы даккха дезаш дий хьа шун?» аьлар хӀанз-м. «Кхы вӀашагӀкхете тамаш хет сона». ТӀаккха цунна ма яххара, цо из къамаьл дар, цига бӀаргех хий доалаш: «А, ма ала, Асхьаб, иштта ма ала, тхо а доагӀаргда, хьал а доагӀаргда, хӀанз хьалха да кхы а», аьнна, иштта хоза къамаьл даь дӀа-хьа къаьстар. Из дӀа-хьа къаьста, кхо ди дацар-кх из туркхо сацаваьнна хоам бинча хана. Цо ма аллара, уж кхо ди дар-кх из, кхы вӀашагӀкхийттанзар цу хана. Из дӀакхалхачул тӀехьагӀа мара вӀашагӀ ца кхеташ. ХӀанз а тӀехьа кхы метта цунна тамаш еш-м да тхо. Газикнаькъан Асхьаб ший дезал нийса хьехамца кхебаьб. Наьха дика-во лоархӀаш, юкъара хӀама кийча болаш хьабоагӀа уж. Юртахошта сий ду цар, шоай даьларах уж дӀаболхаш хиларах. Дикадар ца аьлча, тахан укх юрта вахаш ва Ӏалаудин, кхыбола къонгаш а. Тахан рузбане ба, ламазе ба, зерате ба, дикан вонт ба, тахан шоашкара зулам хьагуш ца доалийташ, шоашкара ийрча хӀама гуш ца доалийташ, тахан наха юкъе хьокхам болаш бахаш бола тахан тӀехьен нах тӀехье я-кх Асхьаб ер. Дикадар ца аьлча, алхьамдулиллахӀ, вац, валлахӀи, вац. Цар тӀехьене, тӀехьенаш кхыметтел тахан школе хьехаш ва со. Цу берашта тахан дӀааьлча Ӏа, белгала хул бер цӀагӀара хьадоагӀача хана. Цар хьадеш дола къамаьл, цар хьахьокхаш дола гӀулакх, цар эздел, цар дин, цар эхь, цар сий. Цигара хьадоагӀаш да ер. Дала гешт долда, Асхьабо дӀахьехар да тахан царна хьалхалаттар а, цар леладер а, цар Ӏомадар а. Укхун тӀехье, укхун веший тӀехье цаӀ хилча тоам болаш е дика мо хиннача метте вай, тха тайпан дика мо хиннача метте. О, Асхьаб хьо, иштта дика воспитать даь, уж Сулумбик къонгаш вес, цаӀ хилча тоам болаш, цхьатарра, бархӀ-ийс цхьатарра шин веший ва а вай хьаэтте хьо. Дола хӀама хьо дезаш долча гӀулакха дӀа а дерзаде. Вот и сога, тха тайпан нахага, тхога дар долаш да шо хьона. Рузкъа деза да, кхыдар да деза да, вешта долча хӀаманна а хьона, ер Ӏа де деза аьнна долаш да, оаш аьнна долаш да хӀама хьадергда оаха, аьле оал, хӀана аьлча укх дас е воспитани йиъ со. Укх ший шоаш зӀамига бале, цул тӀехьа хьалкхийча хана, зӀамига болча хана денз, укх ший дас, нанас леладаьр хӀама еций беро. Иштта чакхваьнна ва, иштта тӀехьа лертӀа йолаш, дика тӀехье йитай хӀу. Бусалба дин ца йолаш, наьха хӀаман бӀарг тӀа а боацаш, наьха хӀама леш де а из доацаш, шоаш хӀама хьаде гӀерташ, шоаш хьадаьча хӀамах наха шоашкара пайда дӀа а бошийташ, шоашкара пайда дӀа а бошийташ шо. Лелаеш йола гаргало ма хоадий оалар. Дика мо. ДӀахьо гӀолла со вий, вац аьнна, наха ма хадалаш оалар, гаргара нах дика ба шоана аьле. Харц наькъа тӀа ма гӀолаш, оалар. Нийса хӀама леладелаш, оалар. Наьха хӀама тӀакхувш ма хилча, оалар. ТӀаккха чӀоагӀа сатийна саг вар ер. Къамаьл дувцаш вацар, саго дукха къамаьл дувцаш хилча, гӀийбат доаккхаш хилча, топ тоха езаш вацар. Човха ма вора, бакъдар дӀааргдолаш долаш вар. Сутка вагӀе, Ӏа хьа ца вагӀе, йистхургволаш вацар из. ЧӀоагӀа цу хӀаман вар. Ше оалар, юхавала ца дезаш, шорттига меттахь вале, оалаш вар, цӀагӀа нахаца цхьа сов хӀама бирсал доацаш, чӀоагӀа кӀаьда саг вар. Но хӀанз цӀагӀа тхога цо цхьавар ма хулий, да цӀогӀа хьекхаш, из вож саца хулий, хьадайта гӀерташ. Шорттига оалар, цо шортта хьааьнна хӀама, хьа безам бале, беце, шортта хьаде дезаш хулар-кх из. ГӀийбаташ чӀоагӀа, цу гӀийбатах лорале, оалар, цу гӀийбаташ чӀоагӀа ма де. Ше лоралуш вар. Дулкхарта, ТӀой-Юрта, Наьсаре, Наьсар-Керте, СурхотӀа. Хьо дӀа мел вахача, укх мехка хьагуча хана цун хьаьший боацаш, дийша нах, юртара туркхаш, мурдаш дукха бовзаш бар. Ламазаца оаха цхьа беллал даьккхача ламаз деча хана, цӀагӀа волча хана, хӀанз а из Ӏомадаь жамаӀатаца дора оаха. Ӏуйра ламаз, хӀанз а мархий бутт особенно лорабора цо. ВаллахӀи, вӀашагӀдаьлча, жамаӀатаца, ше из умер лохача хана жамаӀатаца ламаз дайтар тхо цо. Газикнаькъан Асхьаб вайна юкъе воаца дукха ха яц, амма бакъда дукхача замашка яхаргья цун цӀенех дегашка, цо леладаь хоза гӀулакхаш бахьан долаш. Ираз да наха веза а везаш, тахан оаха вийцар Асхьаб мо наьха дагара ца воалаш, укх дунен тӀа дӀавахар. Дала ший Ӏалашваьчарех волва Асхьаб, Дала ваха а веза моттиг ялсмале йойла цун.